Mia sorella mi ha dato 20 euro Posso prendermi pop it? Già ne vedo due Ma che prendo? Uno costa 20, l'altro costa 10 No, non posso prendere entrambi Questa stella oppure questo cuore E se fuori il primato Prendo il cuore? Va bene Ma che bella anche la stella fucsia Vabbè Prenderò una volta La lascio nascosta qua Così nessuno la vede Andiamo Oh salve Voglio comprare questo pop it 20 euro Vieni Sì Ma il via tu Sì Sorella ho preso il mio primo pop it Guarda che bello Non è invidiosa Non è stava la noglia mia Cos'ha là? Ah Si è presa il pop it Eccolo qua Finalmente Il mio pop it Ed ecco Rimetto su le cose Cosa? Bisù Ma è stupendo Sa che ne ho anche io uno del genere Vado a prenderlo Si è appena andata a prenderlo Ecco Ma è bellissimo E' quello che ho visto Il negozio Ma è bellissimo Quello Senti il mio pop it Wow Il mio così Facciamo cambio Ti prego Cambio Cambio Ma abbiamo solo questi Di pop it Come facciamo Ti do Ti do Ti ho rubato la bambola La ridò E ti l'ho detto Più pazzesco Ma non ho detto E' che non vuoi le tue cose O le mie Che bei pop it Ma sono bellissimi Dove li hai presi? Al cinese Sono stupendi Wow No Ne vogliamo anche Di pop it Mamma Altri pop it Vuole altri pop it Ecco Sì Questo Sono di Fiore Questo Sono bellissimi Abbiamo un sacco Di pop it Io più grande Sono belli tutti Che belli che sono i pop it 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 Grazie a tutti